Tribunal Supremo Electoral uksankiri p'iqinchirinakax amtapxarakiwa askinjama irnaqawinaka kunkanchayaña 21F ukhamaraki repostulación presidente Morales jupa tuqita qhanañchawinaka askinjama utt'ayasin ukhamata kamachinakanjama phuqhawinakampi chikanchasiñataki. Yacimientos Petrolíferos Fiscales Bolivianos uksankirinakaxa qillqt'awapxarakiwa phisqa amtawinaka explotación de urea ukampi markasana chikanchasiñataki. Santa Cruz junt'u markanxa sismo uraqatitiwa jan walt'awinakampi aka markaru chikanchayaway, ukhamakipanxa wali jan aski wakichäwinakawa aka markana uñanchayasiwayaraki. Asunta markankiri cocaderos markachirinakaxa Chukiyawu markanxa unxtasiwinakampiwa chikanchasipxaraki, mayipxarakiwa Franklin Gutiérrez p'iqinchiriparu amtutapxañapa jan aski wakichäwinaka utjatapata. Presidente Morales marka irpirixa amtarakiwa ley de etanol kamachi utt'ayaña ukhamaraki planta de potasio ukhamata askinjama irnaqawinakampi markasana phuqhañataki. España anqaxa markankiri presidente p'iqinchirixa Qullasuyu markasaruw purt'aniwaraki taqi kasta uñanchawinakampi makipañataki ukhamaraki tren bioceánico jach'a irnaqawi tuqina chikanchasiñataki.